Zaman çok şey öğretiyor insana. Gün geliyor yanlış insanlara kıymet verdiğini öğreniyorsun. Gün geliyor bazı şeylere boşu boşuna üzüldüğünü, zamanla herkese değer verilemeyeceğini ve bazı şeylere üzülmemen gerektiğini öğreniyorsun. Sonra bir bakıyorsun ki seni acıtan onca yara çoktan kapanmış. Çünkü alışmayı ve kabullenmeyi öğrendiğinde kendine değer vermeyi öğreniyorsun. Evet, hoş geldiniz. Neredesiniz? Ebru'nun mutfağındasınız. Güzel bir sözle giriş yapayım dedim. Devam edeceğim bana iyi gelen size de iyi gelsin bölümünde bu sözlere. Şimdi bugün sizlerle çörek otu yağının faydalarından, zararlarından, nasıl kullanıldığından bahsedeceğim. Ve gördüğünüz gibi lezzeti sanat arkadaşımıza destek olmayı unutmayalım. Ebru'nun mutfağındasınız. Bugün sizlerle beraber bu güzel bitkinin soğuk pres çörek otu yağından bahsedeceğim sizlere. Gerçekten ben de kullanıyorum. Faydasını da gördüm. Sizlere de tavsiye ediyorum. LDL kolesterol yüksek olanlar güzel iştenlikle kullanabilirler. Evet, bir önceki videomda ilk yorum yapan arkadaşımın kanal ismini görüyorsunuz. Lezzeti Sanat kanalı, bu arkadaşımızın kanalına gidiyoruz. Ona destek oluyoruz, like atıyoruz, komşu oluyoruz, yorumlar yapıyoruz. Bir önceki videomda kanal ismi sabitlidir. Direkt oradan giriş yapabilirsiniz. Evet, bana iyi gelen size de gelsin bölümünde gene çocuklarımızla ilgili size bir şeyler anlatacağım. Çocuklarımız saygıyı kimlerden öğrenir, kimlere örnek alır, çocuğumuza yatağını toplama düzenini nasıl öğretiriz? Evet, bir önceki videomda Lezzeti Sanat kanalı ilk yorumu yapmıştı. Bu arkadaşımıza da destek olmayı unutmayalım. Evet, benim kanalıma da destek olmadıysanız, komşu olmadıysanız hepinizi bekliyorum. Evet, merhabalar, neredesiniz? Ebru'nun mutfağındasınız. Şu şeyi devirdim çünkü çok boyu uzun olduğu için gerçekten kötü çekim oluyor. O yüzden bu şekilde çekeceğim. Sizlere hem anlatacağım hem de bu şekilde canlı çekim yapmış olacağım. Evet, şimdi sizlere çörek otu yağının soğuk pres çekim çörek otu yağının faydalarından bahsedeceğim. Kendim de kullanıyorum. Biraz önce de söyledim sizlere. Tavsiye de ederim. Bir zararı yok. Çörek otu yağının faydaları, nasıl kullanılır, zararları var mıdır? Ondan bahsedeceğim sizlere. Binbir derde deva olan çörek otu yağının faydaları saymakla bitmiyor. Sedef, akne, vitiligo gibi hastalıkların tedavisinde kullanılan çörek otu yağı bağışıklık sistemini de güçlendiriyor. Peki faydaları nelerdir? Zararları var mı? Nasıl kullanılır? Çörek otu yağı Asya'ya özgü Nigella sativa bitkisinden elde edilir. Bitki küçük siyah hilal şeklinde tohumlara sahiptir. Aynı zamanda yemeklere de lezzet katar. Evet, faydaları nelerdir? Binlerce yıldır doğal bir ilaç olarak kullanılan çörek otu yağı antioksidan ve anti-enflamatuar özelliklere sahip olması sebebiyle iltihap tedavisinde de yardımcı olur. Saç dökülmesini en aza indirir ve saç çıkarır. Kilo vermeye yardımcı olur. İçinde barındırdığı timokinon bileşenin sayesinde kalp hastalıklarına yol açan hemosistein oranını düşürdüğü gözlemlenmiştir. Kış aylarında nezle, grip gibi hastalıkların yol açtığı öksürüğe iyi gelir, bronşları temizler, eklem ağrıları ve romatizmaya iyi gelir. Kan şekeri seviyelerini, yüksek tansiyon ve astım üzerinde olumlu etkileri vardır. Kabızlığı gidermeye yardımcı olur, hemoroid için de iyileştirici etkisi göstermiştir. Sinir, stres, depresyon gibi psikolojik rahatsızlıklara iyi gelen çörek otu uykusuzluk için de kullanılır. Bağışıklık sistemini güçlendirir, hastalıklara karşı direnç sağlar. Vücuttaki toksinleri uzaklaştırarak kilo vermemize yardımcı olur. Kolesterol seviyelerini düşürür, diyabeti kontrol altına alır. İçerdiği bileşenler sayesinde kanser hücrelerinin gelişmesini önler. Evet, peki bu güzel bitki zararlı mıdır? Ağız yoluyla az miktarda alınan çörek otu yağının zararı olmamakla beraber birçok insan için fayda sağladığı görülmüştür. Ancak uzun süreli kullanımlarda alerjik kaşıntılara sebep olabilir. Bu güzel bitkiyi nasıl kullanmalıyız, nasıl kullanılır? Kahvaltıdan önce bir tatlı kaşığı çörek otu yağını ağız yoluyla alabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı çörek otu yağını doğrudan yemeğinize katarak ya da içtiğiniz suya veya meyve suyuna karıştırarak da tüketebilirsiniz.
2 yemek kaşığı çörek otu yağını haftada 2 kez saç telinize masaj yaparak da uygulayabilirsiniz. Çünkü saç çıkarma özelliği olduğunu biraz önce okumuştum. Ben kullanmadım ama tavsiye de ederim. Yağın bir zararı olacağını düşünmüyorum. Evet, bir önceki videomda ilk yorum yapan arkadaşımın kanal ismi Lezzeti Sanat kanalı. Bu arkadaşımızın kanalını ziyaret edelim, ona destek olalım, yorumlarda da belirtelim. Benim kanalımdan geldiğimi de iletebilirsiniz. Çok memnun olurum. Haydi gelin bugün bir güzellik yapalım. Kanalıma gelip bu videoyu izleyen bütün arkadaşlarımı Lezzeti Sanat arkadaşımızın kanalına gidip ona komşu olmanızı istiyorum. Gelin bugün bir güzellik yapın. Ona komşu olun. Onun da size geri dönüş yapacağına ben eminim. Evet, hemen ne yapıyorum? Vakit kaybetmeden bana iyi gelen size de iyi gelsin diyorum ve girişte yapmış olduğum sözden başlıyorum. Zaman çok şey öğretiyor insana. Gün geliyor yanlış insanlara kıymet verdiğini öğreniyorsun. Gün geliyor bazı şeylere boşu boşuna üzüldüğünü, zamanla herkese değer verilmeyeceğini ve bazı şeylere üzülmemen gerektiğini öğreniyorsun. Sonra bir bakıyorsun ki seni acıtan onca yara çoktan kapanmış. Çünkü alışmayı ve kabullenmeyi öğrendiğinde kendine değer vermeyi öğreniyorsun. Evet, birazdan da bir önceki videomda diğer yorumlara gelen arkadaşlarımın kanal isimlerini de paylaşıyorum. Onlara da destek olursanız memnun olurum. Tabi bu arada benim kanalı da unutmayın. Videomu da sonuna kadar izlerseniz gerçekten çok mutlu olurum. Ve sonuna kadar izledim diyen arkadaşlarıma da bir sürpriz yapabilirim. Evet, bir çocuk babasına karşı saygıyı annesinin babasına karşı saygısından öğrenir. Bir çocuk annesine karşı saygıyı da babasının annesine duyduğu saygıdan öğrenir. Birbirine saygısızca davranan eşler, lütfen çocuklarınızdan saygı beklemeyin. Bu anlatacağım hikayeyi çok dikkatli dinleyin. Hikaye değil bu, yaşanmışlıklar. Anne babalar olarak bu yanlışı çok yapıyoruz. Ağzımızdan çıkan sözle elimizin hareketleri gerçekten birbirini tutmuyor ve çocuklar burada ne yapıyorlar? Bocalama yaşıyorlar. 8 yaşındaki çocuk 5 yaşındaki kardeşini dövüyor. Bağırıyor ve vuruyor. Baba geliyor, abiye bir tokat atıyor. Bağıra bağıra dövme kardeşini diyor. Niye kardeşini dövüyorsun diyor. Ağzıyla bir şey söylüyor baba. Fakat davranışlarıyla abinin yaptığının aynısını o da yapıyor. Abiye sorsan kardeşi yaramazlık yaptı. Babaya sorsan abi yaramazlık yaptı. İkisi de aynı şey. Sen yaşayarak ne yapıyorsun? Negatifi, aynı şeyi öğretiyorsun. Çocuk eğitiminde söz olmaz. Beden dili de çok önemlidir. Davranışlarımıza dikkat etmeliyiz. Evet, çocuğumuza yatağını toplama düzenini nasıl öğretiriz? Özellikle bir hafta beraber toplayın. Eğlenerek toplayın yatağını her gün. Bir haftanın sonunda bugün artık sen odanı toplayabilirsin. Çünkü çok güzel topluyorsun ve ben çok mutlu oluyorum. Dünyanın en mutlu annesi benim. Sen bunu öğrendin. Sen bunu artık yapabilirsin. Çocuğunuz isteksiz mi davranıyor? İstersen bir hafta daha deneyebiliriz diyebilirsiniz. İsteksiz ise ama ses yükselmeden sakin bir şekilde söylemeliyiz bunu. Net olmalıyız. Anne ne yapmalı? Bağırmadan, üf püf yok, bıktım senden yok. Ne yapıyoruz? İşbirliği yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Biz yatağını topluyoruz. Ben yatağını topluyorum. Sen de kitabını yerine koy. Net oluyoruz. Konuşurken net olursak, çocuğumuza bir kelimeyle yapacağı şeyi söylersek o çocuğumuz o kitabı oradan alır, yerine kaldırır. Evet, okuldan gelen çocuğun hemen dışarı çıkma isteği. Bunu hepimiz yaşıyoruz, öyle değil mi? Ne yapmamız gerekiyor? Bunu isteyebilir çünkü arkadaşları dışarıda, aklı orada. Belki de hemen kapınıza gelen arkadaşları var. Bunu ben yaşıyorum mesela. Emir vermek yerine ne yapabiliriz? Çocuğumuza soru sorabiliriz. Evet,
Aşağı inmek istiyorsun. Arkadaşların var dışarıda. Ama şu an neyi yapmadın, neyi unuttun, önce ne yapman gerekiyor diye soru sorduğumuzda zaten çocuk ödevini yapması gerektiğini kendi söyleyecektir. Bağırmak yok. Sakin bir dille bunu söylersek çocuğumuz bize uyacaktır. O zaman ödevlerini yaptıktan sonra hemen çıkabilirsin diyebiliriz. Çocuğumuz hala inat mı ediyor, aksilik mi yapıyor? Ne yapabiliriz? İçinizden şunu söyleyin. Çocuğumu üzmeden, kırmadan, bağırmadan, doğru, pozitif nasıl olabilirim, nasıl yanıt verebilirim ben ona diye düşünün. Çocuğunuzla paylaşabilirsiniz. Aslında şu an sana bağırmak istiyorum ama bağırmayacağım. Çünkü ben bunun üzerine çalışıyorum oğlum. Senin şu an ödevini yapmaman beni o kadar çok üzüyor ki hadi gel bunu beraber çözelim. Çocuğunuzla paylaşın. Şu an kendimi iyi hissetmiyorum. Çünkü ödevlerini yapman senin sorumluluğun. Senin yapman gerekiyor. Başlamakta zorlanıyorsan gel beraber başlayalım. Ne yapıyoruz? Bağırmak yok, öfke yok, sakin konuşuyoruz. Çocuklar çünkü emir kipi almayı sevmiyorlar. Ama bir kural koyduğunuz zaman da inanın şuna gerçekten uyuyorlar. Mesela ben bir kural oturtturdum. Ödevini yapmadan dışarıya çıkamıyor. Kapıma gerçekten çocuklar geliyor, rahatsız ediyorlar arkadaşları. Hemen evlerine çantalarını atar atmaz çıkıyorlar sanırım. Kapımızda bitiyorlar fakat ne yapıyor oğlum? Benim ödevini yapmadan çıkartmayacağımı biliyor. Bu kurala uyuyor. Ödevini yaptıktan sonra, karnını doyurduktan sonra çıkıyor. Bir de her anne babanın yaşadığı bu telefon olayını anlatmak istiyorum sizlere. Bu telefon hakkında da kural koyduğunuz zaman gerçekten çocuklar bu kurala uyum sağlıyorlar ama arkasında durmamız gerekiyor. Ne yapıyoruz? Çocuklarımıza telefon kuralı, sınır koymayı koyduğumuzda onun kendine olan güveni de artıyor. Büyüdüğünü hissediyor. Çünkü sınırı kendi koyuyor. Ben koydum. 20 dakika günlük 20 dakika ayarladım. Ne yapıyorum? Telefonu ona vermeden önce 20 dakika ayarlıyorum alarmını. Alarm çaldıktan sonra oğlum onun yeterli olduğunu kendince düşünüyor. Ne yapıyor? Alarm çaldıktan sonra telefonu bana getiriyor. Ve sonrasında da yarısı gün kendisi kurmaya başlıyor. O alarmı kuruyor. 20 dakika sonra tekrar size telefonu getirip teslim ediyor. Çocuğumuz ne oluyor? İrade sahibi oluyor. Çocuğumuzla konuşma yapabilirsiniz. Neden sınır koyduğunuzu anlatabilirsiniz. İnternetten açın telefonun beyne zarar verdiğini, kendi dinlesin, kendi okusun. O zaman gerçekten çocuklarımız söz dinliyor ama sınırlı ve kararlı olacaksınız. Sınır koyduğunuz 20 dakika ise 20 dakika bu kurala uymanız gerekiyor. Arkasında durmanız gerekiyor. Bugün izin vereyim 20 dakika 40 dakika olsun demiyoruz. 20 dakikayı geçirmiyoruz. Evet, bir önceki videomda ilk yorum yapan arkadaşımın kanal ismini görüyorsunuz. Lezzeti Sanat kanalı. İnşallah bütün arkadaşlarım kanalına gidecektir ve bu arkadaşımıza destek olacaktır. Çok mutlu olurum gerçekten. Evet, bir önceki videomda kanal ismi sabitlidir. Oradan direkt giriş yapabilirsiniz. Bir dahaki videoda burada belki de siz olacaksınız. Evet, bir önceki videomda diğer yorumlara gelen arkadaşlarımın kanal isimlerini hemen paylaşıyorum sizlerle. Bu arkadaşlarımıza da destek olabilirsiniz. Hepsi de sürekli daim olarak yorumlarıma gelen arkadaşlardır. Yorumumdaki bütün arkadaşlara giderseniz onlar da sizlere gelecektir ve destek olacaktır. Lezzeti Sanat, Yaşar Demiroğlu, Ari Piraj, Meryem'in Sofrası, Bilim Kültür Sanat, Futbol, Spor, Müzik, Nurella Mutfakta, Memleket Sofrası, Lezzeti Sanat, Filiz Aktaş, Sukulent Sevgisi, Ortaya Karışık Çiçekçi, Havva'nın Hobi Dünyası, Becerikli Mutfak, Alfredo L2, Semih'in Mutfağı, Zülbiye'nin Hobileri, Gülhabbe ile Her Şey. Orhan Erden, Lezzeti Sanat, Pro Dersler, Sema, Mecbre'nin Dünyası, Ayşe Polat, Papatya Mutfağım, Özkan, Yemekli Saatler, Zübeyde'nin Kolay Tarifleri, Emine Sınanmış, Mert Delioğanlı, Ayzep, Seda Balaban Mutfakta, Cam Güzeli 14, Palmiye Çiçeği, Peyman'ın Mutfağı, Kadriye Çakır, Ev Hanımıyız, Uysal Gezen.
Lezzeti Sanat, Ayşe'nin el işi dünyası, Fuat Gencel, Serpil'in hobileri, Silina'nın mutfağı, Müge'nin lezzetli mutfağı, Baharlı günler, olta balıkçısı doğada, gülümseten eller, Lif hobi dünyası, Zeynep mutfakta, Melek annenin mutfağı, Şeyma'nın lezzetli tarifleri, İğne oyası dünyası, Ayşe'nin mutfağı, Tarsuz lezzetleri, Zeyno'nun yöresel lezzetleri, Becerikli mutfak, Halil Sarı, Uysal Gezen. Lezzeti sanat, kent hayatı Azerbaycan, Mahrinu'nun yaşantısı, Yıldız kırıntısı, Meryem'in dünyası. Arzuyla Rüyanın sofrası, Sihirli evim vlog, Fatoş'un mucizeleri, Arzu'nun renkli dünyası, Bizim mutfak, Güzel çiçeklerim, Özgül'ün ak mutfağı, Toprak severler, Nurten'in mutfağı, Emine sınanmış, Derya'nın el işleri, Aliye'nin çiçek dünyası, Raziye Çiçek, Sibel Esen Bozkurt, Ferhat Aymaz, Tatlı mı tatlı, Mor günlük, Pratik yemek, Şef, yöresel yemekler, Doğadan bir demet lezzeti, sanat, tarif sırları. Biraz uzun oldu ama gerçekten başım da ağrıyor bir yandan. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. İnşallah arkadaşlarımıza destek oluyorsunuzdur. Lezzeti Sanat kanalında unutmuyoruz. Beni de unutmuyorsunuz. İnşallah buraya kadar gelmişsinizdir. Gelenlerden bir papatya çiçeği istiyorum. Evet, sizleri Instagram Ebrulu Tarifler sayfama da bekliyorum. Orada Trendyol indirimlerini paylaşıyorum. Oraya gelen arkadaşlarıma da bir güzellik düşünüyorum.